na may pante. Sira ulo ka. Ang Shonainelia sang isa ka 63 anyos nga senior citizen ginabalik-balikan. Sang iya lalaki nga 49 anyos kay man makagalana mananam kay man baho oga. Di ba la? Mayong aga sa tanan, wala labot sa mga tigang. Inang wala kaagi sa wisik-wisik lamang. Hindi parehas kay lola ninyo Bet, senior citizen, 63 anyos. Pero may aslom pa. Gani ginapanawagan ang nakakilala kag nagapanag-iya sang sininga lola. Himosa ninyo siya kag paksyuha. Gani pa siya PPP, Pongo plus Arpamate. Kaya sa mga punto por punto, komentuhan ta ang interview ni lola. Yung papilis po dito sa loob namin ng bahay. Ang papeles dapat ara sa mga drawer. Sa drawer siya taguon. Hindi pagtagua sa imong sarakangan. Silang tawa ka ginapangita subong, kalkalon ang imong sakang. Tapos ang tag ginatuhil-tuhil ang imong sakang. Nagpaturong-turong ka sang imong kalimutaw ya. Silang tawa subong, anong tabo sa papeles? Anong baho sa mga papeles? Bawji po ta. Soho sila. Ayan, hinihila ko ngayong unan para makita yung tahong mo eh. Ano ang ara sa 63 anyos nga wala sa 48 anyos? Simple. Pension. Gani sa mga lalaki. Agwantaha sa loma ang bobon ni lola. Wala guro ginhawa. Sold na ang pagkaon sa isa ka simana. Ano ang suggestion para do blockbuster ang pila sang imong monarkiya beskan? Soho, oga. Dapat medyo maasli. Ang langgaw daw dalisay, betsinan, asinan, patisan, para ready, paksyuhon na. Kailan tawa, kung ginaharap sang lalaki, perting ngisi nila. Si Elmer, nagpunas pa ng bunganga niya. Tinabihan ko ang baho, ang baho. Wala ka na-inform, Aida? No, sa asawa nga si Aida, wala ka na-inform? Nga ang air freshener sa balay ni Beth, talaba nga malangsa. Pwertiga pala nupsok ang baho sina. Gani pag-abot nimo, paligo ka. Kay base samtang nagalakat ka, masalaan nga ang perfume nimo, Chanel, Shonainelia. Pati tahong binigay mo. Ano pagit ang pwedeng ay title kung ini mangin pelikula? Title lang? Ano pa ngayon ninyo? Simple lang title. Ang talaba ni Manay, galaway-laway. Okay? Amo nang title sa aton pelikula. Kay man di puta. Kung mabalaan naman ini sa mga OFW, mahuya sila. Kaya ang ilay ang asyonik ka, daw kaktus. Kaktus sa katigang kay wala nakaagi bunyagan. Bolola Bet, ikaw nga senior citizen kag 63 anyos na. Ang imo yang syoklo, mandi ko daw mantika. Kasi syempre, gadanlog-danlog kag nagabasa-basa. Pweteng paduga. Si Elmer, nagpunas pa ng bunganga niya. Diin ang may manamit nga talaba. Sa misis bala? O kon sa kirida? Wala sa ila nga duha. Kaya ang kampiyon nga talaba ato sa hinigaran. Digto ka mo kadto. Kay man wala labot nga tambok, press ka pa. Amo nang ginasiling nga hindi ka na digo sa imong asawa. Kaya ang baho daw kaldereta. Di masaylo ka naman. Digto sa 63 anyos nga ang baho daw uga. Mananam, saboroso, manamit. Daw ina kay Lola Beth. Biskan ganit, mananam. Kayang pokels, soho oga. Oh, bakit mo nagpinakain-kain ka dyan ng tahong mo? Sige nga. Hindi yan totoo, Aida. Aslom gid man nga langgaw, pero perti. Aslom daw langgaw nga dalisay. Inang makatilaw, nagalaway-laway. Puga, ano pagit ng kalamundeng? Perti, tamsak ang iyang agi. Pagpuga nimo, magboskag ang talaba, biskan lobok na. Tapos mas mananam kung may bako-bako pa. Kailan tawagin mukbang sang imong bana. Ang suggestion ko lang no, amo gini ako niya nga na-observe, kung ang lamayo gani medyo may bako-bako, botselingon makatol ina. So kung ang lamayo ni Lola Beth may bako, ibulad siya sa babaw sang atop. Pero bantayan gid. Kay damo sang kuring nga takaban, kag base sila naman niya ang magmukbang.
Shrinelia Mukbang.